get out a it. Mi cyaan trace people so bloodclaat long, cause mi always hungry. Dirty big pussy corona bloodclaat virus, go suck out yuh mumma and come use yuh wisdom teeth and bite mi pussy draw. Yuh nuh dirty bloodclaat Sky, cause mi nuh know none a unu from di bloodclaat weh. Weh, yuh now come laba juice mi. Bloodclaat, a dat mi seh Tani fi done, cause it nuh bloodclaat look good. Cause every day dem a disturb mi bloodclaat page. Bloodclaat Tani and all a dem. A dat mi seh. Mi seh done Tani. That's why mi seh dirty big pussy coronavirus. Mi special, mi is a twin, mi is a girl and a boy inna one. Cause God couldn't mek mi as one person, cause mi bloodclaat gifted. And my last cocky unu fuck, nuff a unu. Cause unu walk and fuck too much. Move unu bloodclaat and go. Unu cyaan tell mi bout myself. None a unu cyaan tell mi nothing bout myself, cause unu cyaan mek mi bloodclaat feel inferior. Mi wake up this morning and mi live somewhere, mi have a bed, and mi pay mi bloodclaat rent, and mi have mi money fi pay mi rent next month too. Come bite mi. Come suck mi. The fuck? I don't give a fuck. Erica lucky, man. Erica cyaan come bite mi. Erica foot big like mongoose bloodclaat bread. Erica foot big like duck bread. Erica big nuh sweet nuh bloodclaat. Erica, mi waan go a di dollar store go buy one plunger fi plunge out di shit out a bloodclaat Erica pussy. A dat mi waan bloodclaat do. Erica don't know a damn thing about mi. Cause mi never fuck half a Erica bloodclaat yet. Mi nuh waan, Erica cyaan talk bout mi. Erica foot big nuh bloodclaat. Erica shoulda go inna di army go fire gun. Cause she shoulda be a soldier. Erica don't know a damn bloodclaat thing about mi, nothing. Erica shoulda deh a Iran right now, a bloodclaat fire gunshot. Cause Erica foot big like a bloodclaat police. Yeah. Yeah. Hey. Sure. Nuh get mi disturb today, yah, fi mi haffi class di whole a unu bloodclaat. Worse mi nuh have nothing fi do and mi nuh have no man fi ketch. A dat mi a bloodclaat mek unu nuh fuck wid mi. Oh, mi tell Tani fi done, that's all mi seh. Unu nuh come, unu nuh run up inna bloodclaat this. Cause dem, Tani dem tek too long fi bring unu down. A one bloodclaat day mi need fi bring unu down, cause unu nuh know nothing bout mi. Cause unu record bloodclaat scratch. Cause only Whitney Houston alone a play fi bloodclaat her old song dem. Unu nah get no pay. So unu need fi find something different fi tell mi. Yeah, mi nuh waan be a pretty nothing. Cause nuff a unu pretty and nothing behind it. Unu a pretty dunce, unu a pretty whore, unu a pretty nobody. Mi waan bloodclaat ugly and bloodclaat just a flourish. So mi never, mi did see, yeah, dem haffi come bite mi wid dem wisdom teeth. Bloodclaat. Erica cyaan do mi nothing. Bloodclaat. Erica cannot do mi nothing. Erica haffi go back go born and mek dem tek out her womb and put a new one, cause her pussy shit up. It full a germsaritis, bacteriitis, and every bloodclaat rises. Every day dem come pon Instagram wid di same bloodclaat thing. Mi seh dat, yeah, dat mi seh unu done. And unu, yeah, a dat, a wah, unu come beats mi. Come beats bloodclaat mi, a dat mi bloodclaat seh. Beats mi, cause mi nuh dunce like bloodclaat unu. Cause unu a look somebody fi get up every day and bloodclaat entertain unu. Erica cyaan play wid mi. Erica haffi go sad, go tie up her foot like weh di Chiney dem do when dem waan dem bloodclaat waist likkle. Erica cyaan play wid mi, cause Erica pussy shit up. Di first man breed her is a batty bloodclaat man, and a dat mi seh. And who nuh like it, come fight mi. Mek mi go a di 47 precinct or Mount Vernon precinct and lock up unu bloodclaat. Cause some a unu nuh serve no bloodclaat. Some a unu nuh serve no purpose in America. Cause half a mi just seh, Tani, done. Done. Dat mi just seh. Yuh understand mi, Poochie? Mi just seh, Tani done, because it nuh look good. A from last year, from coronavirus a keep, a good all dem bring it inna di country and wi nuh know. A from last year, unu a go back and forth. Like, that shit is so disgraceful. It distasteful and it whack. Like, done now. Who a go done? Who a go be di bigger person? And a bare old woman a war weh cyaan see dem birth paper no more, like miself, like how unu call mi old. A bare old people a bloodclaat war. Mi nuh see no young gyal a war weh cyaan side stone. Di whole a unu suppose to have arthritis, Kilimanjaritis, and every bloodclaat jitis. A bare old people a war weh shoulda a read Bible and a play bloodclaat bingo. A dat mi seh, who don't like it beats me. Beats me. Beats bloodclaat me. Yeah. Dem a big woman, a dat mi seh, and it don't look good. Unu cyaan done now. A from last year, unu still a sing di same bloodclaat song. Yeah, a dat mi seh. So who don't want it? Who want some a mi? Cause any one a unu want some a mi, mi can bloodclaat go unu it. Cause none a unu don't know nothing bout mi. Mi never beg unu a catch yet. Mi never beg unu fi Cash App mi, Cash App mi a dollar yet. Mi never sleep pon none a unu floor yet. Mi never beg none a unu thiefing clothes yet. Mi never beg unu a ride out a unu bloodclaat car yet. So none a unu cyaan talk nothing bout mi. Ugly stop where, bloodclaat, yeah. Ugly stop where, long time, yeah, you. Bloodclaat, mi nice and fabulous. Unu talk to mi. Yeah, yeah, bloodclaat, you. Ugly stop where over here. Look at me. Yeah, mi nice and fabulous. Yeah. The fuck? Now come beats me. Come beats me. Cause, yeah. Yeah, di energy, weh money it a bring in, inna di body revenue. Every day dem get up, unu come pon Instagram. Mi just seh, turn it down. This big stinking bloodclaat gyal weh name Sky. Cause it's Sky a come talk bout mi love chat. Mi nuh bloodclaat love chat gyal, cause anything mi chat, mi can bloodclaat spell it. Cause mi nuh dunce like Jamal. Mi bloodclaat head top nuh hard, hard like di foundation weh build Jaman. So mi can talk, mi can write, and mi can do any bloodclaat things weh mi waan do, cause mi can read and write very bloodclaat properly. Cause some a unu need not to write pon bloodclaat Instagram. Unu need fi bloodclaat draw weh unu a seh, cause unu dunce nuh bloodclaat. Unu dunce like, cause it don't look good. Unu just done like every fucking day. Every fucking day. So, Ini. Yeah, yo. So, Ini, yuh nuh know. Alright, mek mi tell yuh now. Yuh see, like how yuh go over fi har live, cause mi watch di whole a live dem, and mi deh pon everybody page. Yuh understand mi? See, like how yuh go over fi har live now and go tell har seh done. Yes. Yuh nuh see how it go now. Yuh tell har done, and then somebody come pon di live now and trigger yuh off. So guess weh a go happen now? Later, yuh hear Erica come, and Erica start fi class yuh. And when Erica start fi class mi, anytime Erica, mi know seh Erica cyaan class yuh, yuh know. Anytime Erica go class mi, mi haffi lend Erica my nice clean pussy. Cause Erica pussy shit up. Erica cyaan class mi. Mi know seh Erica cyaan class yuh, yuh know. Erica fi go borrow my likkle foot weh mi have, cause Erica foot big like duck bread. Erica foot big like mongoose bloodclaat bread. And a dat mi bloodclaat. Erica nuh know nothing bout bloodclaat mi. Erica, yuh never use a paper. She don't know nothing bout yuh, but a so dem start di war, and dat mi a try fi seh to yuh. When yuh look, somebody come fi come, yuh know dem cyaan trace yuh, yuh know. Fi wipe no cocky chat from underneath mi or out a mi bloodclaat mouth. Yeah. So none a dem cyaan talk nothing bout mi. Yeah, yuh. Dem nah go talk nothing bout, a so dem draw people inna di war because look, all yuh a go and a seh done, mi think it need fi done too. Mi think it need fi done. Mi think it need fi done, cause mi text Tani one time pon har page. Mi see she a listen to some gospel. And mi feel so sorry fi har. Mi a seh, Tani done, Tani. Tani done, and mi a seh, girl, yuh know, she seh, God, yuh know, mi frighten when mi look, mi see big war again wid Tani. Why mi nuh know? So, Ini, I don't know. I don't know weh all a dis for, but mi nah tell a lie. Mi, sometime when mi nuh have nothing fi do, mi skip from live to live. Di whole day yuh can just skip from one live to di next live to di next live. True, mi seh Tani did a listen to di gospel. Mi did a look pon har fi a likkle bit. But mi just seh done. Di one dirty bloodclaat Sky and dirty corona. Cause mi coulda never name myself coronavirus. Dem, so Ini, a call dem nuh know. Cause mi woulda never name myself coronavirus. A laugh till I nearly dead. Mi seh, Jesus Christ, mi nah lie, yuh mek some, but yuh mek a live festival. Mi nuh know how it done. Don't fucking play with me, babe. A di first a di live sweet so. A di sweetest a di live a when yuh start cuss. Don't fucking play yourself, bitch. Like, mi and unu a nuh di same thing. Nuh play yuhself. 'Cause dem same one wid egg Aunt Tani fi go on. Yuh understand weh mi a seh? And cuss dem, cuss dem, and dem same one wid chat and talk bout, oh, every bloodclaat day dem come pon live wid di same bloodclaat ting. And dem dis and dem disgusting. Yes, it disgusting and it distasteful. Like every day unu get up, unu talk bout di same fucking ting. Di same ting over and over and over. Like, mi nah tell no lie. It nuh look good. It don't look good. So, Ini, mi nah lie. Tani did haffi end di live, 'cause mi a tell yuh di live get so festive. 'Cause I did a go, all a dem a try tell yuh seh, all a dem a try tell yuh seh, a nuh Erica. A di wrongest, a di wrongest ting dem do. Bloodclaat. 'Cause dem nuh know nothing bout mi. When unu talk bout mi, look, mi a man. Mi a man. Mi suppose to be any bloodclaat ting mi waan be. 'Cause my last cocky unu fuck none a unu. 'Cause unu fuck out a unu. A mek yuh sister come on. Mi a go mek Annie come on. Mi a hang up mek Annie come on. Dem pussy loud like di bloodclaat yeng yeng bike dem down a bloodclaat Jamaica. A clap dem pussy clap back, dem pussy loud. My pussy quiet. Yeah, mi fuck a likkle, mi nuh fuck a bloodclaat lot. Yes, unu haffi talk to mi properly, 'cause mi is a bloodclaat lady. Mi nuh lady John Crow, mi a lady. The fuck? Like, bitch, don't fucking do that. Don't never do that.